Tere päevast kõigile, alustame IMFi visiidi pressikohtumisega, kus kommentaare jagavad IMFi delegatsiooni juht Vincenzo Guzzo, Eesti Panga president Madis Müller ja rahandusminister Mart Võrklaev. Pärast seda on võimalik esitada küsimusi ja teha eraldi intervjuusid. Okay. Well, good morning everyone, and maybe I should start by thanking the authority, by thanking the Minister of Finance and the Governor of the Central Bank and all the counterparts really we met in the country over the past 2 weeks. We're certainly grateful for their warm hospitality and for the productive discussion we had. I can certainly say that we learned a lot from those discussions. You have received by now a copy of our concluding statements. So what I'll do, I'll focus here on just a few key points that I think are of relevance. And perhaps let me start with our forecast. So we do see a growth to make a comeback in 2024. Initially, we think this will be led by export markets, but then growth should spill over to domestic demand. Business confidence improves, financial conditions ease, firms revisit investment, and eventually hiring plans. And of course, this supports income and consumption. We have a slow start in the year, which means that the average growth for 2024 is still minus 0.5%, but we also see the recovery gaining further momentum in 2025. However, there's a key point I want to stress here, is that the current downturn reflects not only cyclical, but also structural forces. And let me stress this point. Estonia has lost significant export market shares in the last 2 years. And competitiveness is a problem that predate recent developments. So external performance started weakening already soon after the global financial crisis. And there's been times during these years where productivity growth has actually not kept up with the appreciation of the real exchange rate. So what we've seen is that these latest shocks have already have exacerbated this trend. Now, there's good news. So is that these problems are not insurmountable. They do require a decisive policy response, however, along 3 pillars. The first one is a return to fiscal consolidation as the economy exits recession. The second one is financial policies that preserve bank capital buffers. And the third one is targeted structural measures to regain competitiveness. So let me go through each of these points. And we start with public finances. So the budget deficit is projected to reach 3.5% of GDP this year. And risks are skewed to the upside because revenue may fall short of this projection. The public debt ratio is also continuing to rise. Interest payments are absorbing a growing share of spending, and spending pressure are accumulating. Estonia is facing a difficult fiscal policy set of decisions. There are, on the one hand, there are emerging needs to strengthen national security and accelerate the energy transition, but there are also long-standing needs, and this relates to aging-related spending pressure, pensions, healthcare. More fundamentally, there's a broader question. Should Estonia retain the country's competitive tax environment, or should it move closer to a social welfare model with broader provision of services, stronger social safety net? Now, this is really for Estonia to decide. What we can say on our side is that a prudent fiscal policy is needed to support competitiveness and to preserve those buffers that will play an important role. Now, in the near term, this means that fiscal stance should be neutral. In other words, not expansionary, not contractionary. And this is because of the prolonged cyclical downturn and the negative output gap. So the fact that actually demand has fallen a bit below potential. But as soon as the economy exit the recession, we go back to growth,
then the country should be ready to enact resolute, this is both revenue and spending measure, to support the fiscal consolidation, but also to preserve policy space. Preserving this space is important. It's important to lift the productivity and to foster the structural transformation. In other words, the focus area which we identified in our diagnosis. And you'll find several specific recommendations in our concluding statement. One thing I would like to stress, a fiscal expansion, for example, abandoning the plans to raise fiscal revenue, it would certainly not help improve Estonia's external performance, and it would further erode those buffers that are needed to deal with future spending needs. Let me now turn to the banks. I'd like to say just a few words here. 2023 has been a record year for bank profits, but higher bank profits are largely cyclical. Banks are already experiencing declining in lending volumes because of the higher interest rates, and there are higher funding costs. Also, over time, they will likely face a deterioration in their asset quality. So with all of this in mind, windfall taxes on excess profits, something we've seen in other countries, they should be avoided. But initiatives encouraging higher taxable dividend payouts should also be avoided. These measures divert potential sources of capital from the banks, they reduce their ability to absorb future shocks, and they really reduce the ability of the banks to provide credit to the economy. I'll turn to the last point, which is the structural policies. So we mentioned a few things up front. We call it the structural forces, the decline in productivity growth, falling export shares with key trading partners, the lower potential growth. Now, all these points, they call for greater emphasis on supply side policies. This means a few important things. It means increasing the quantity and quality of corporate investment. This means improving the allocation of labor and capital towards higher value-added products and services. An economy going through significant transformation may find itself with resources that are not properly allocated. So certainly some effort should go in that direction. It also means enhancing investment in research and development. It means adoption of digital technology in traditional sector. This country is champion of e-governments, but perhaps there's more that can be done when it comes to adoption of technology in traditional sector. Most importantly, let me stress, this means also ensuring the real wage growth remains closely in line with productivity growth. And this is something we should really tackle on both sides. We said a lot about measures that could lift productivity. It's equally important that wage dynamics are kept under control. A lot of this is in the remit of the private sector, but certainly is for the government to set the good standard, the good example, so that this wage growth, it goes hand in hand with productivity growth over time. Perhaps one last word about the green transition. So it's important that this economic transformation is supported by a more ambitious green transition. We welcome the progress that we have observed in accelerating the deployment of renewables. That's important, but certainly more can be done to achieve the objective of climate neutrality. I'll stop here, and thank you again all for your time. Thank you. Thank you very much, Vincenzo, and I will switch to Estonian, if you allow. Esiteks tahan tänada ka Eesti Panga poolt ja tunnustada Rahvusvahelise Valuutafondi delegatsiooni liikmeid väga sisukate arutelude eest viimastel nädalatel. Need arutelud on olnud meile tõesti erakordselt kasulikud olukorras, kus Eesti majandus peab rinda pistma 3. aastat kestva langusega, järsu elukalliduse tõusuga, suureks paisunud eelarve puudujäägiga, konkurentsivõime nõrgenemisega ja mitmete teiste väljakutsetega, mis on seotud julgeoleku, rohepöörde, seniste majandussuhete ümberkorraldamise ja osade ettevõtete jaoks ka seni toimunud majandusmudelite hääbumisega. Fondi hinnangud nii Eesti majanduse lühiperioodi kasvuväljavaate kui ka pikaajaliste väljakutsete osas ühtivad väga suures ulatuses Eesti Panga hinnangutega.
kolmandat aastat kestev Venemaa agressioonisõda Ukrainas mõjutas Eesti majandust selgelt negatiivselt. Eesti Panga värskes prognoosis hindasime, et ebaselgust on varasemaga võrreldes mõnevõrra vähem ning tingimused majanduse kasvule pöördumiseks on paranenud. Energia ja muu toorme hinnad on langenud, hinnatõus on aeglustunud ning inimeste ostujõud on taastumas. Majandusaktiivsuse tõusule aitab kaasa ka oodatav Euroopa Keskpanga intressimäärade alanemine. Tööturu tugev vastupanuvõime senistele raskustele on samuti majanduskasvu tekkele heaks pinnaseks. Selle aasta jooksul on oodata majanduse elavnemist, kuigi aasta koondtulemus jääb möödunule veel alla. Järgmiseks 8 aastaks prognoosime Eesti Pangas umbes 3%-ni küündivat majanduskasvu. Pikemas ettevaates mõjutab Eesti majanduse edu ja inimeste jõukuse kasvu suuresti see, kui hästi suudavad meie ettevõtted oma kaupu ja teenuseid eksportida ja kui edukad oleme uute investeeringute, eriti aga kõrgtehnoloogiliste ja innovatiivsete investeeringute ligitõmbamisel. Seetõttu peame hoolima meie ettevõtete konkurentsivõimest piiri taga ja ettevõtluskeskkonnast ning viima ellu vajalikke reforme Eestis. Ettevõtete konkurentsivõime pole enam sama suure löögi all ehk kui aasta 2 tagasi, ent kulubaas on ettevõtete jaoks siiski varasemaga võrreldes oluliselt kõrgem. Seetõttu on Eesti Pank sarnaselt IMFile mures Eesti konkurentsivõime vähenemise pärast, milles on rolli mänginud nii raskustes eksporditurud, tarneraskused, kallis energia kui ka osade ärimudelite lõppemine Venemaa jätkuva sõjaga Ukrainas seonduvalt. Oluline on, et Eesti suudaks taas kasvatada oma ekspordi turuosa välisturgudel ja selleks on vajalik nii ettevõtete endi pingutus kui ka riigi majanduspoliitiline tugi, muuhulgas näiteks abi näol uutele turgudele sisenemisel. IMF on juhtinud tähelepanu väga õigetele Eesti majanduse kitsaskohtadele, millega on mõistagi tarvis tegeleda. On oluline, et Eesti majanduse kasvamiseks oleks vajaliku kapitali ja kvalifitseeritud tööjõudu. Samuti on roll Eesti ettevõtjatel, kes saavad tootmist tõhusamaks muuta, innovatsiooni panustada ja uusi eksporditurge leida. Eesti majanduse kasvu seisukohalt pikemas perspektiivis on äärmiselt oluline ka korras riigi rahandus. Valitsemissektor on eelarve puudujäägi suurendamisega lisanud majandusse täiendavat stiimulit, millest osa on ergutanud ka nõudlust ja piiranud majanduslanguse ulatust. 2025. aasta majanduskasv kujuneb eeldatavalt juba üsna kiireks ja sestap nõustun IMFiga, et riigi täiendavat eelarve tuge majandusel selleks hetkeks enam vaja ei ole. Majanduse lühiajalise elavdamise asemel on tarvis suurendada majanduskasvu potentsiaali ja ettevõtete pikaajalist konkurentsivõimet. IMFi tähelepanu on väga asjakohane ka selles osas, et järjest enam tõuseb päevakorda vajadus kahandada struktuurset ehk siis püsivaks kujunenud eelarve puudujääki. Praeguse seisuga peab Eesti riik tulevikus oma jooksvate kulutuste katteks vähemalt lähiaastatel igal aastal enam kui 2 miljardit eurot laenu võtma ning riigivõla kiire kasvu tõttu kujunevad riigile oluliseks koormaks kasvavad intressimaksed. See vähendab meie riigi suutlikkust tulevastes kriisides reageerida ja vajadusel ka majandust toetada. Eelarve positsiooni parandamiseks on tarvis kas leida võimalusi riigi kulutuste vähendamiseks või maksutulude suurendamiseks ja seda vaatamata sellele, et mõlemad valikud on mõistagi ühtmoodi ebapopulaarsed. Nõustun ka IMFi ettepanekuga, et riigi rahanduse pikaajalise jätkusuutlikkuse tagamiseks on vaja tugevdada meie olemasolevat eelarve raamistikku. Eestis tasub mõelda, kas lisaks Euroopa tasandil kokkulepitud reeglitele oleks meil mõistlik omada ka enda siseriiklikke põhimõtteid, mis aitaksid vältida võlakoorma ülemäärast kasvu. Ja lõpetuseks ainult paar sõna veel ka finantssektoriga seonduvalt. Nõustume Eesti Pangas ka IMFiga, et Eesti finantssektor on endiselt vastupidav ja võimalikud riskid näivad olevat seni üsna piiratud. Eesti ettevõtted ja inimesed on suuremate intressimaksetega siiani hakkama saanud. Kuigi tervikuna on Eesti pangandussektori kapitaliseeritus endiselt heal tasemel, on see pangati üsna erinev ja kasumite väljamaksmist soodustava maksukorralduse tõttu viimastel aastatel ka kahanenud.
Sellele ka juhtis IMFi missioon tähelepanu. Osad pangad on valitsusele välja pakkunud täiendavate dividendimaksete tegemise, mis vähendaks pangandussektori kapitalinõudeid, ületavad kapitalivaru hinnanguliselt ligi 1/3 võrra. Me näeme, et Eesti Panga kehtestatud nõuded on aidanud liiga riskantset laenamist piirata ja taganud, et pankadel on riskide katteks piisavalt kapitali. Pangad peavad olema hästi kapitaliseeritud. Eesti Pangas ei pea me põhjendatuks pankade maksustamist erirežiimiga võrreldes teiste ettevõtetega, küll aga võiksid pangad koguda headel aegadel lisapuhvreid. Nii püsib meie pangandus- ja finantssektor kriisikindel, tuleb toime probleemsete laenudega ja suudab ka Eesti ettevõtetele ja elanikele tulevikus vajalikke laene pakkuda. Sellega ma omalt poolt lõpetan. Tänan veel kord missiooni tiheda koostöö ja väga sisukate arutelude eest. Ja tere päevast ka minu poolt ja mul on hea meel tervitada Rahvusvahelise Valuutafondi ehk IMFi hindamismeeskonna juhti Vincenzot. Thank you, Vincenzo, ja samuti tema meeskonna liikmeid ja neid tänada. Et viimase 2 nädala jooksul on IMFi kolleegid põhjalikult hinnanud siis Eesti majandusarenguid, finantssektorit ja eelarvepoliitikat. Koostöö ja arutelud IMFiga on alati professionaalsed ja sisukad. Poliitika kujundamisel on välisekspertide arvamused ja sõltumatu pilk alati väärtuslikud. Eesti majanduse seisak õhutab meie arutelusid, kuidas edendada kestlikku majanduskasvu ja taastada ja parandada majanduse konkurentsivõimet ja suurendada tootlikkust. Konkurentsivõimest rääkides on IMF välja toonud ka rohelise ülemineku ja digitaliseerimise, mis on ka valitsuse kesksed prioriteedid. Valitsusel on konkreetne rohereformi tegevusplaan, mis on seotud olulisemate valdkonda mõjutavate Euroopa Liidu ja rahvusvaheliste poliitikadokumentidega. Koostamisel on ka kliimaseadus. Investeeringud puhtasse energiasse, mida valitsus on nüüd aidanud kiirendada mulgas Euroopa vahendite toel, parandavad ka meie energiasõltumatust ja julgeolekut. Loomulikult ka üldiselt siis roheliselt majandust ja digitaliseerimist, millest on juba siin täna juttu olnud. Hiljuti valmis meil rahandusministeeriumis kevadine prognoos. Eelmisel aastal oli tagasilöögid välisnõudluses suuremad ning aasta lõppes majanduslangusega. Majanduse arengut takerdunud tegurid on siiski taandumas ning koos sellega ootame majanduse kasvule pöördumist, paranemist sel aastal ja järgmisel aastal juba siis üle 3% majanduskasvu. Suurem taastumine toimub 2025. aastal. Eelarve puudujäägist oli siin ka juba juttu ja see on ka meie prognoosi kohaselt lähiaastatel kõrge. Teame hästi, et valitsuse eelarvestiimul on aidanud majandusel langusaastaid paremini üle elada, kuid ilma eelarve puudujääki vähendamata süveneb see olemasolevatel aastatel veelgi ja valitsussektori võlakoormus jätkab seeläbi kiiret kasvu. Hea meel on tõdeda, et siin on IMF valitsusega sarnasel arusaamisel, et riigieelarve seis on vaja oluliselt parandada, kui majanduskasvule pöördub ja seda me ka plaanime teha. Seda on ka päris viimased ajal ja pikemad arutelud valitsuses näidanud. Süvenev eelarve puudujääk nõuab lahenduseks nii kulumeetmeid kui ka tulupoole meetmeid ja valitsuskoalitsioonis on meil seda teemat ka regulaarselt arutatud ja jätkame nende aruteludega. IMFi ettepanekud aitavad siin meil fookust õigel rajal hoida. Praeguse tunnetuse kohaselt oleme järgmise 25. aasta eelarvet silmas pidades jõudnud kaugemale kokkuhoiumeetmete kaardistusega, millest on siin ka avalikult juttu olnud. Tulupoolel ehk siis võimalike maksumeetmete puhul tuleb meil aga kinni pidada korralikust õigusloome protsessist, mis kahandab tõenäosust, et 25. aastal päris uusi makse või maksumäärade muudatusi võiks lisanduda, nii nagu tegelikult IMF soovitab, et me peaksime oma tulupoolega ka kiiremini tegelema. Aga siin on meil mitmed maksumuudatused juba otsustatud ja töös, et nendega läheme edasi, aga uusi maksumuudatusi me jätkuvalt 25. aastal hetkel ei prognoosi.
Siis esmajärjekorras tuleb meil muidugi rakendada mootorsõidukimaks, mis on olulise eelarve mõjuga ja mille vajalikkust ka IMF rõhutas. Ja see on siis vajalik nii keskkonna eesmärkide täitmiseks kui ka eelarve tulude kogumiseks, et seda on IMF siin rõhutanud. Samuti paneb fond meil südamele, et õige pea on meil vaja valida suund, kas jääme võrdlemisi madala maksukoormusega riigiks või valime suurema heaolu ja kvaliteetsemad avalikud teenused, mille hinnaks aga on paar protsenti kõrgem maksutase. Fond rõhutab, et praeguse maksukoormusega jätkata on võimalik ainult siis, kui oleme nõus kulusid radikaalselt kärpima või nõustume võlataseme hüppelise kasvuga, mis teatavasti jätkusuutlik ei ole. Et seetõttu valitsus praegu tegeleb nii kokkuhoiukohtade ülevaatamisega kui ka siis järgnevatel aastatel täiendavate maksutuludega, sealhulgas siis laiapindse julgeoleku maksu sisustamisega ja täpsemalt siis tegevusi peame me otsustama ja on plaanis otsustada siis sügisel, kui me riigieelarve strateegiat ja riigieelarvet lõplikult kokku lepime. Et IMF esitab tavapäraselt meile mitmeid soovitusi, on töö põhjalik ja mitmeid häid ettepanekuid seal on. Ehk et veel kord suur aitäh Vincenzole ja tema meeskonnale ja võtame kindlasti neid ettepanekuid poliitika kujundamisel arvesse. Aitäh! Järgmisena on võimalik esitada täpsustavaid küsimusi. Palun andke käega märku ja mul kolleeg ulatab teile mikrofoni. Kui täiendavaid küsimusi ei ole, siis liigume edasi eraldi intervjuudega. Aitäh teile!